සර්ව ආරක්ෂාව උදා කරන, ඇස් වහා කට වහා හෝවහා දෝෂ දුරු කරන, ශරීර ආබාධයන් දුරු කරන, වේදනාවන් දුරු කරන, මහා ආනුභාව සම්පන්න චක්ක පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ඉතාම ගෞරවයෙන්, විශ්වාසයෙන්, ශ්‍රද්ධාවෙන් යුක්තව ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dasasaññujjanajito buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā samantā dvādasayojanaṃ. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave saraṃ tānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Buddhakiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yatā hi vimutto satto adhigato komyāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃseyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkaṃ, evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassanubhāvena puratthimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Lattarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā vā apāyabhūmi vā yakkhабhūtapisācā vā hontu. Bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṅkaro medhaṅkaro munindo saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño pacchime lokanāyako nāyakā purasmiṃ disāyeva sannisinnā sasāvakā piyadassī attadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissapusso ca chaṭṭhime lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pacchime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako sumaṅgalo sujāto ca pacchime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmuni kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha jinā heṭṭhā uparime ca mahārahā jotentā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine sakkacca aviduresmi te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Dasasaññujjanajito buddho lokagganāyako mārasenaṃ abhikkantā samantā dvādasayojanaṃ. Khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsetvā na cakkhumā bhavābhave saraṃ tānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Buddhakiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Yatā hi vimutto satto adhigato komyāyaṃ dhammo evaṃ mārasenaṃ viddhaṃseyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkaṃ, evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena puratthimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Lattarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. īsānāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīti cakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā vā apāyabhūmi vā yakkhabhūtapisācā vā hontu. Bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṅkaro medhaṅkaro munindo saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño pacchime lokanāyako nāyakā purasmiṃ disāyeva sannisinnā sasāvakā piyadassī attadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissaphusso ca chaṭṭhime lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pacchime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā padumo nārado buddho padumuttaro ca nāyako sumaṅgalo sujāto ca pacchime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmuni kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha jinā heṭṭhā uparime ca mahārahā jotentā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine, sakkacca aviduresmi te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.